Étude quotidienne des Écritures au travers de l'école du sabbat. Tuatāpaparaʻa Pīpīria i te mau mahana atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. E te mau hoa here, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou, tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī, ʻia maitaʻi ā tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i tō tātou Atua, e tei hōroʻa mai i te hōʻē mahana ʻāpī faʻahou nō tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻāparau i tāna parau nā roto i te rāveʻa Te Pū, te reo o te tiʻaturiraʻa. Nō reira ʻoutou ʻo tē pārahi nei i te fare tāpeʻaraʻa, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i tō tātou fārereiraʻa i teie taime nei. E nā reira ʻoutou ʻo tē pārahi nei i te fare utuuturaʻa maʻi, ʻia maitaʻi atoʻa tō tātou fārereiraʻa. Tae noa atu ʻoutou tē mātaʻitaʻi mai nei, mai niʻa mai i te roro uira, ʻoia hoʻi te Facebook. E ʻaore rā tē rātere nei nā niʻa iho i tō ʻoutou mau faʻaroʻo. E tē pārahi nei i terā vāhi, terā vāhi ʻia faʻaroʻo noa mai i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi, ʻia maitaʻi atoʻa ʻoutou. E mā te ʻore haʻamoʻe i tō tātou mau taeaʻe, mau hoa here, mau tuahine, pārahi nei i te mau motu ātea, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i teie taime nei. Nō reira, ei ʻōmuaraʻa i tā tātou faʻanahoraʻa, e pure tātou i te Atua. Tō mātou Fatu, e te raʻi ra Iehova, māuruuru nō teie taime tā ʻoe i hōroʻa mai nō mātou, ʻia nehenehe mātou, te taeaʻe Fredo, Papi Willie, tae noa atu te mau tiʻa rōtī o teie pū, te reo o te tiʻaturiraʻa, e ʻia ʻāparau i tā ʻoe parau. ʻIa haere teie parau i roto i te mau ʻōpū atoʻa, te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai nei i tā ʻoe ʻevaneria, e tō mātou Atua, e ʻia riro te ʻevaneria ei haʻapiʻiraʻa, ei aʻoraʻa i te mau taʻata atoʻa, ʻia nehenehe e rātou ʻia hiroʻaroʻa atoʻa ē, e aha te fā tā ʻoe hinaʻaro, te mau taʻata atoʻa e noho nei i niʻa iho i teie fenua, ʻia nehenehe atoʻa mātou ʻia fānaʻo i terā ora mure ʻore, e tā tō mātou Fatu ʻo Ietu i faʻanahonaho nō mātou tātaʻitahi, i te feiā atoʻa ʻo tē hiaʻai i te peʻe iāna, e hau atu ā tō mātou Fatu, ʻia nehenehe ʻoe hōroʻa mai i te Vārua Maitaʻi i rotopū ia mātou, e ʻia arataʻihia teie ʻāparauraʻa, e teie haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, e hau atu ā tō mātou Fatu, ʻia haʻamaitaʻi atoʻa mai ʻoe i te mau tiʻa faʻatere o teie ʻoire nei, ʻo Papeʻete, te tāvana, Michel Bouillard, tae noa atu tāna ʻāpoʻoraʻa ʻoire, tae noa atu i te peretiteni, tae noa atu i tāna mau faʻatere hau, e te feiā atoʻa e faʻatere nei i te fenua, haʻamaitaʻi atoʻa ʻoe ia rātou. Teie tā mātou pure, tō mātou Atua, e ani atu ā mātou te reira nā roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora here mau. ʻĀmene. Nō reira ʻoutou ʻo tē faʻaroʻo mai, tē mātaʻitaʻi mai nei i tā tātou faʻanahoraʻa, nā roto i teie rāveʻa, teie te nūmera niniu, 49 45 59 e 60, nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa ia ʻoutou, ʻoutou tē hinaʻaro i te hōroʻa mai i tō ʻoutou mau manaʻo i niʻa iho i tā tātou haʻapiʻiraʻa, e i niʻa iho i teie haʻapiʻiraʻa, e hou tātou e tomo ai i roto, e faʻahaʻamanaʻo tātou i te haʻapiʻiraʻa nō nānahi nei, te parau nō te tiʻaraʻa o te riri i roto i te hōʻē mārōraʻa, nō reira te taeaʻe Fredo, i roto i te puta Iakobo i te pene 1 i te ʻīrava 19, e tae atu i te ʻīrava 20. Alors, Jacques chapitre 1, verset 19 au verset 20, à la page 1119, te ʻapi 1119, e tātara mai tā tātou mau Pīpīria, e ʻia nehenehe tātou ʻia ʻite pāʻatoʻa ē, e aha mau rā tei pāpaʻihia, e ʻua riro teie pāpaʻiraʻa ei faʻaitoitoraʻa ia tātou, tūraʻiraʻa ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia haʻapiʻihia, e ʻia ʻite, e ʻia haʻapiʻi atoʻa te tahi pae. Tē faʻahiti nei ʻo Iakobo i te ʻīrava 19, te taeaʻe Fredo ē, E teie nei, e mau taeaʻe here, ʻia rū te taʻata atoʻa i te faʻaroʻo, ʻia haere mai nei te parau, ʻia haere mai hoʻi te riri, ʻīrava 20, e ʻore hoʻi te riri o te taʻata nei e faʻatupu i te parau-tiʻa a te Atua. Taeaʻe Fredo, ʻia riri tātou nō te tahi ʻohipa, ʻeiaha ʻia vaiiho mai te hōʻē ata i roto i te oraraʻa taui e mea maitaʻi aʻe nō tātou. Te tahi manaʻo tō ʻoe, te taeaʻe Fredo, i niʻa iho i teie nau manaʻo nei tō, Iakobo tē faʻahitihia i roto i teie nau ʻīrava e piti nei. ʻOia, nā mua roa ʻia ora na, māuruuru Alex nō teie uiraʻa tā ʻoe e ui mai nei. ʻOia, e parau mau roa hoʻi te reira parau e faʻataehia mai ra nō tātou, nō te hōʻē taʻata e nehenehe parau i roto i te oraraʻa ʻutuāfare, ʻo tē fāriʻi ra i te reira mau huru, e te mau parau atoʻa e topahia mai ra. Mai roto mai ānei te oraraʻa, te mau tamariʻi, ʻaore rā, te mau mero ānei, te roto i te oraraʻa ʻutuāfare. E tē taʻa ra ia tātou, i roto i te manaʻo tā Iakobo e haʻatae mai ra ia tātou. Nehenehe parau ē, e taʻata atoʻa teie ʻo tē mātau atoʻa paha i roto i tōna oraraʻa e tē ririhia nei nō te mea, i roto i tōna oraraʻa teretetiano, e tē hinaʻaro ra ʻoia e mai tāna paha i fārerei. I roto i tōna oraraʻa e ora ai te ʻāfaʻiraʻa i te parau nā Ietu, e tē riri-atoʻa-hia mai ra ʻoia e te tahi o te mau taʻata, pēneiaʻe e tae noa atu paha i tōna mau fētiʻi, e tē hinaʻaro atoʻa ra teie mau ʻīrava e haʻatītoraraʻa ia tātou, e tē parau ra i ʻō nei, e au i roto paʻi i te oraraʻa o te taʻata, ʻia ʻore paʻi e rū i roto i te mau ʻohipa e tupu ra, te riri ānei, e tē parau ra paʻi e au i taʻata faʻaroʻo, nehenehe parau e vaiiho, te auraʻa e faʻaroʻo e aha paʻi te ʻohipa e tupu ra. Tō i te mau parau ānei, e tē nā ʻō ra paʻi, tō i te parau i roto atoʻa, ʻia nehenehe taʻata faʻaroʻo i te mau parau e faʻataehia mai ra, i au paʻi teie manaʻo tā Iakobo e faʻatae mai ra, nā ʻō ra ʻia rū te taʻata atoʻa i te faʻaroʻo, te auraʻa ʻia faʻaroʻo e hiʻo maitaʻi, e aha paʻi teie ʻohipa e tupu nei. E tae noa atu atoʻa i roto i terā huru e te parau ra e, te mau parau e topahia ra haere mai nei, te auraʻa te mau parau, ʻia hōroʻa i te mau parau i roto i te taime ʻārepurepuraʻa, e hau atu ā, e tē parau ra atoʻa ra i ʻō nei, ʻia haere mai nei hoʻi i te riri, te auraʻa, ʻeiaha paʻi e tuʻu i te tahi faito mai tā ʻoe e parau ra ē, ʻia tae anaʻe i te mau taime mai te peu ē, e oraraʻa ʻutuāfare i roto i te riri, te parau ra hoʻi paʻi tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, e au te reira mau mea haʻavitiviti. ʻEiaha paʻi ʻia vaiiho noa paʻi e tāmau ʻia te auraʻa, e taime e tupu paʻi, ē. ʻIa hiʻo tātou i te hōhoʻa o te ata. E ʻita ā ia tātou e topa te ua. ʻAe, haʻapōiri anaʻe, e topa te ua. Tei terā taime, e nehenehe, nā te tahi o te mau mataʻi haumārū, e tatahi teie mataʻi, nehenehe te parau ra paʻi ē, e nehenehe haʻavitiviti paʻi te reira mau ʻohipa, tē nā ʻō ra paʻi ē, e nehenehe ʻia taui te reira mau mea e riro ei mea maitaʻi. E aha te rāveʻa, terā hoʻi ia o te pure. E te parau ra paʻi tā tātou parau e pure nō te feiā e haʻapeʻapeʻa, e hāmani ʻino ra ia ʻoutou. Mai te peu i roto i te reira taime, e nehenehe paha e parau e te reira e paha te mauhaʻa maitaʻi aʻe, nō te faʻatitiʻaifaro i te reira parau, nō reira o te pure. E terā rā, i roto paʻi i te manaʻo a Iakobo e hōroʻa mai ra, tē nā ʻō ra e ʻere hoʻi te riri o te taʻata nei e faʻatupu i te parau tiʻa a te Atua, e tē taʻa ra ia tātou, e ʻere atoʻa hoʻi te riri i te tahi ʻohipa maitaʻi. ʻOhipa te reira e faʻatupu i te ʻāmaʻama. ʻO vai paʻi te tumu o te reira mau mea? Te parau ʻia riri te taʻata, ʻua ʻite tātou te ʻenemi o te riri, tō nā mua roa i tō tātou Fatu ia Ietu Metia i niʻa i te raʻi. E nō te reira riri, nō te reira huru, e tē taeʻa-atoʻa-hia ra tātou, atoʻa e te mau ʻutuāfare i taua riri ra. Nō te mea, e te parau ra, te parau nā te Atua, e ʻita te reira e faʻatupu i te mea maitaʻi nō ʻō mai te Atua ra. Nō te aha? Nō te mea e ʻere te reira te huru o tā te Atua e hinaʻaro ra, i te parau i roto i te oraraʻa o te taʻata, ʻia nehenehe te oraraʻa o te taʻata ʻia ʻoaʻoa. Nō te mea, I roto hoʻi i te manaʻo tā Iakobo e parau ra hoʻi i roto i te ʻīrava 2. Tē nā ʻō ra ē, ʻia fārerei anaʻe tātou i te mau ʻati, ʻeiaha paʻi taua mau ʻati ra e riro e mau mea haʻafifi ia tātou, e parau ra ē, ʻia riro ra e mau mea ʻoaʻoa nō tātou i roto hoʻi i teie pene hoʻi i roto i te ʻīrava 2. Noa atu ā te mau tāmataraʻa e tae mai i teie mau fifi atoʻa, ʻia nehenehe atoʻa ʻia ʻite tātou e ʻere te reira parau mau. I roto i te manaʻo o Iakobo e haʻariro tātou e mea ʻoaʻoa. Terā rā, i roto rā i te oraraʻa o te ʻutuāfare tē tupu nei teie mau mea, teie mau faʻanahoraʻa, te riri, te tātamaʻiraʻa, te mārōraʻa, e ʻere atoʻa te tahi mea mea haʻatupu i te maitaʻi i roto i te oraraʻa o te ʻutuāfare, nehenehe e haʻatupu i te fifi, roto ānei, i roto i nā taʻata haʻaipoipo, roto ānei i te metua e tāna, e metua tāne i te mau tamariʻi, roto paha i te tāne i te vahine, te reira mau ʻohipa, e ʻere atoʻa te reira te hinaʻaro o te Atua, ʻia au hoʻi i te manaʻo, tē nā ʻō ra e ʻore hoʻi te riri o te taʻata nei e faʻatupu i te parautiʻa a te Atua. Nāhea paʻi te parau o te riri e faʻatupu i te reira maitaʻi, nō roto mai paʻi ʻoia i te parau nā te Atua. Tē taʻa ra ia tātou, te fifi paʻi te reira o te riri e tupu nei i roto i te oraraʻa o te ʻutuāfare. Te mea atoʻa haere tītauhia mai ra ia tātou, ʻia ara, e hau atu ā, ʻia roaʻa ra ia tātou, mai te peu ē, tē vai ra terā mau ata e vai noa mai ra i roto i te oraraʻa o te ʻutuāfare te riri, e ʻua ʻia ʻimihia te mau rāveʻa ʻeiaha faʻahou ā te reira mau parau o te riri ānei ʻia tupu, nō te mea, vai noa ʻoia i roto i te oraraʻa o te ata o te ʻutuāfare, e taime mea huʻa roa, ʻua pura anaʻe, e rave faʻahou ā te riri e nehenehe e ʻūʻana roa i roto i te oraraʻa o te ʻutuāfare. Te manaʻo, terā te manaʻo tā te haʻapiʻiraʻa Tāpati e parau ra i ʻō nei, tē nā ʻō ra ʻia riri anaʻe ʻoutou e te tahi ʻohipa, tē nā ʻō ʻeiaha ʻia vaiiho noa i te hōʻē ata i roto i te oraraʻa, te auraʻa ʻeiaha paʻi. Parau mau, i te tahi taime, e hiʻo tātou e maniʻi mai ānei i te ua, ʻaore rā, e riri faʻahou ānei, mea vai noa ra te reira mau ata o te riri i roto i te oraraʻa o te ʻutuāfare. ʻUa fifi anaʻe ʻoe mai te huru e parau ai te ʻāfaro i te tahi o te tariʻa o te tahi, e rave au ra, ʻua topa mai te ua, nehenehe e parau ē, ʻua tae faʻahou e ʻūʻana faʻahou ā te reira parau o te riri i roto i, e faʻatupu te reira i te mārōraʻa, e aha atu, e nehenehe te mau ʻohipa tahito e heru-roa-hia mai, ʻāfaʻi-roa-hia mai i roto i te reira tātamaʻiraʻa, mānianiaraʻa, mea fifi roa te reira. Nō reira e tano hoʻi te manaʻo tā Iakobo e parau ra ē, tē nā ʻō ra e ʻore roa te riri o te taʻata nei e faʻatupu i te parautiʻa a te Atua. Tano ia, ʻeiaha hoʻi, nō te mea e feiā haere pure ra tātou, tē haʻapiʻi atoʻa mai ra te reira parau ia tātou, ʻeiaha paʻi tātou e ʻānoʻi e pure tātou i te Atua, e tē vai noa nei ia te ʻohipa o te riri, mai te ata e tāpoʻipoʻi mai nei i roto i te oraraʻa o te ʻutuāfare, e ʻere te reira te mea maitaʻi. Parau mau, taiʻo mai ra tātou i ananahi ra, i te manaʻo ʻua riri te Atua, mea riri te Atua, nō te hara i ravehia e ʻĪteraʻera i terā ra tau. Nō te mea ra, ʻua tāpeʻa rātou i taua hara ra, ʻua pohe rā rātou i te hara tā rātou i rave. E ʻere nō te taʻata, mea nō te hara ra i ravehia e rātou. Taehia atu ra rātou i taua pohe nei, o tō te riri o te Atua. Māuruuru te taeaʻe Fredo nō te review i tā tātou haʻapiʻiraʻa inanahi nei, ʻia ora na atoʻa tātou i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi nei, Papi Willie, ʻia maitaʻi atoʻa tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa. Nō reira, nō Papi Willie i mua i tā tātou haʻapiʻiraʻa, nō niʻa iho i te mārōraʻa, te hāmani-ʻino-raʻa, haʻavīraʻa, e te faʻatereraʻa. Nō reira tātou ʻo tē faʻaroʻo mai tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi, tātara mai i tā tātou Pīpīria i roto i te Ioane, Ioane 1 pene 4, te ʻīrava 7 e te ʻīrava 8. Jean chapitre 4, versets 7 et 8. Te taiʻoraʻa nō teie ʻīrava nei, tei roto i te ʻāpī 1132, à la page 1132. Nō te faʻaʻohiraʻa i tā tātou tuatāpaparaʻa i teie poʻipoʻi nei. Papi Willie, ʻia peʻe ana e tātou i te manaʻo o te taeaʻe Fredo, mai tā Iakobo i faʻaʻite i te ʻīrava 20, ʻia ʻore paʻi te riri ʻia tupu noa i te ʻutuāfare, e ʻia nehenehe te parau a te Atua ʻia vai noa i te ʻutuāfare, e au paʻi ia tātou ʻia tiʻaʻau maitaʻi i te reira. E nō te tiʻaʻau maitaʻi i te reira, tē hōroʻa atoʻa mai nei ʻo Pauro te tahi haʻapiʻiraʻa nā tātou i roto i Taratia te pene 5, te ʻīrava 22, Papi Willie, tē vai nei te hōʻē taʻo hōroʻa tā te Atua, tā te Vārua Maitaʻi i hōroʻa mai i roto i te ʻīrava 22, Galates chapitre 5, verset 22, à la page 1080, i te ʻapi 1080, e teie taʻo ʻo tei faʻahitihia i roto i te ʻīrava 22, Papi Willie, ʻoia hoʻi te faʻaʻoromaʻi. ʻEre? Nā hea paʻi tātou ʻia faʻaʻoromaʻi? Nā roto i te arataʻiraʻa a te Vārua Maitaʻi. E tē faʻahiti atoʻa ra ʻo Pauro i roto i Torinetia 1, pene, Torinetia 2, pene 5, ʻīrava 17, Papi Willie, tē nā ʻō ra te ʻīrava 17, i te ʻapi 1070, à la page 1070, tē nā ʻō ra te ʻīrava ē: Tei roto anaʻe te taʻata i te Metia ra, ʻua riro ia ei taʻata ʻāpī, e ʻua ʻore te mau mea tahito ra, inaha, ʻua riro te mau mea atoʻa ei mea ʻāpī. ʻEre? Nā hea paʻi tātou, e nehenehe tātou ʻia taui i tō tātou feruriraʻa, tō tātou huru, tō tātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa, mai te peu paʻi e vai noa mai teie mārōraʻa, teie hāmani-ʻino-raʻa, teie haʻavīraʻa, e te faʻatereraʻa, Papi Willie. Te tahi manaʻo tō ʻoe, nō te mea, i te tahi taime, te ʻaroraʻa e te riri, e ʻaita i ʻāfaro e tupu te fifi ʻino mau, e te ʻamahamaha, e te ʻatiraʻa tahae mau. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe, Papi Willie, i mua i teie mau faʻahitiraʻa? ʻOia. Māuruuru i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te poʻipoʻi ʻāpī. ʻIa haere mai tātou i roto i te manaʻo tā te ʻāpōsetolo Pauro e faʻahiti ra, mai tā ʻoe e taiʻo mai ra, i roto i te Torinetia 2, pene 5, te ʻīrava 17. E parau pinepine teie nā tātou i te faʻahiti. Tā paʻi e nā ʻō ra, tei roto anaʻe te taʻata i te Metia ra, ʻua riro ia ei taʻata ʻāpī, ʻua ʻore terā mau mea tahito, inaha, tē riro nei te mau mea atoʻa i teie taime ei mea ʻāpī. Terā mau mea tahito, terā ia mau mea i ʻite roa ai te faʻaʻāfaro ia tātou, tātou iho, ʻa tuʻu tātou te reira mau mea i mua i te aro o te Atua. Te Atua anaʻe tē ʻite mai te mea e au ia tātou i rave, e te mea e ʻore e au ia tātou i rave. E mai te peu e tē ora nei tātou i teie mahana i roto i te reira mau fifi, mau peʻapeʻa nei, e ʻimi te rāveʻa nō te faʻaʻāfaroraʻa, e tē paraparau ra tātou inanahi ra i te parau nō te faʻaʻoreraʻa hara. ʻEiaha tā ʻoe hara i rave i teie mahana ʻia riro nō vaivai aʻe, e haere noa atu i te hopeʻaraʻa, e hepetoma ānei, ʻāvaʻe ānei. ʻUa hōroʻa mai te Atua i te tahi rēni nō te hara, ʻia ʻore tātou ʻia harahia. Te reira rēni nō te hara, rāveʻa nō te faʻaʻoreraʻa, ʻia topa ia te mahana, nā mua aʻe i te toparaʻa o te mahana ʻia faʻaʻāfarohia te reira mau fifi. Mai te peu e ʻaita, e ʻūʻana noa te ʻohipa, e ʻūʻana noa, i teie ia tā Pauro e parau ra, tei roto anaʻe te taʻata i te Metia ra, ʻaita te reira mau mea faʻahou. E mai te peu e tupu mai te reira mau mea, e au ia ia tātou ʻia faʻaʻāfaro, tē ʻite ra ē, nō hea mai te mau ʻohipa e tupu nei. Mai te peu e i rotopū i nā taʻata e piti, ʻaita te tahi hinaʻaro e tuʻu i tōna reva i raro, ʻaita te tahi hinaʻaro e tuʻu i tōna reva i raro. Nā hea paʻi ia tātou te faʻaʻāfaro, nō te mea e piti atoʻa teie e ora nei i roto i te Metia. Tē taʻa ra ia tātou e tē vai ra te ʻohipa ʻaita e ʻāfaro. E nō te faʻaʻāfaro i te reira mea, e au e piti atoʻa ʻia tuʻu tō rāua ʻāʻau i raro, e ʻia haʻamata faʻahou i te tahi faʻanahoraʻa ʻāpī. ʻIa nehenehe te parau nō te tere maitaʻi ra i roto i tō rāua oraraʻa, ʻia ʻitehia mai te maitaʻi, e te hau, e tae noa atu i te tau e haere mai nei. Māuruuru, Papi Willie, tā Fredo, i roto i te oraraʻa ʻutuāfare, ʻua rau te huru o te hāmani-ʻino-raʻa. E te tino ānei, te parau ānei, te ʻāhuehueraʻa, te feruriraʻa, te ʻāpeniraʻa, e te vai atu ra. Te mau huru ʻino atoʻa tē taʻa ʻē i te pū i te faʻatereraʻa o te pātireia o te Atua, te aroha mau ia. ʻEre? E ʻia nehenehe teie taʻo nō te aroha mau ʻia vai noa ʻōna i te mau taime atoʻa, i te mau mahana atoʻa, auē ʻia maitaʻi ē. E nehenehe, i roto i te ʻepitore nā Ioane, ʻepitore mātāmua a Ioane, i te pene 4, i te ʻīrava 7, e tae atu i te ʻīrava 8, e haʻamata mai rā tāua i niʻa iho i te ʻīrava 7, ʻoia hoʻi, ʻEpitera a Ioane, pene 4 i te ʻīrava 7, i roto i te ʻāpī 1132, à la page 1132. E tē faʻahiti nei te ʻōmuaraʻa a te pāpaʻiraʻa a Ioane i te ʻīrava ē, e au mau here, e aroha tātou ia tātou iho, nō ʻō mai hoʻi te aroha i te Atua ra, e ʻo te aroha ra, ʻua faʻafānauhia ia e te Atua, e ʻua ʻite hoʻi ʻoia i te Atua. Teie nei, e hoʻi mai tāua i niʻa i te ʻōmuaraʻa o teie faʻahitiraʻa tā Ioane, tē nā ʻō ra ē, e au mau here, e aroha tātou ia tātou iho. E aha te auraʻa teie parau, e aroha tātou ia tātou iho? Taeaʻe Alfredo. ʻOia, parau mau, nō te mea te parau tā Ioane hinaʻaro ra i nei, te parau nō te aroha e taʻa ʻē aʻe te reira i te parau o te riri. Tā tātou e hiʻo mai ra i ʻāraʻuaʻe, ʻo te huru paʻi o te ʻino e vai ra, e tē ʻite ra tātou i roto i te parau o te riri, te mārōraʻa, te reira mau mea. ʻAita te reira mau mea, e nehenehe parau ē, e rahi parau ē, e tē vai ra tō rātou taʻa-ʻē-raʻa i te parau tā te haʻapiʻiraʻa tāpati parau ra, i te parau o te pātireia o te Atua. Nō te mea i roto i te pātireia o te Atua, e tē vai ra te huru o te Atua, e aroha te Atua. E tē tītau mai ra teie haʻapiʻiraʻa ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa teretetiano. E mai te peu e hinaʻaro tātou i te parau nō te pātireia o te Atua, e tē parau mai ra tā tātou parau, tē nā ʻō ra, e aroha tātou ia tātou iho. Nō te mea te reira mea nō ʻō mai te Atua. Tā tātou i paraparau mai ra i ʻāraʻuaʻe nō te riri, nō te mea tē tupu nei te riri i roto i te oraraʻa teretetiano. Mai te hinaʻaro mai ra, mai te peu e hinaʻaro ʻoutou te pātireia o te Atua, e vai ra te aroha, ʻia vaiiho te reira mea o te riri. Nō te mea tē parau ra i nei ē, e aroha ʻoutou ia ʻoutou iho. Te aroha nō ʻō mai ia te Atua, terā e aroha mau tō te Atua, tāna e aroha nei ia tātou. ʻO te mea atoʻa, tā te haʻapiʻiraʻa tāpati i roto i teie parau nō tātou i teie poʻipoʻi, te mārōraʻa, te hāmani-ʻino-raʻa, te haʻavīraʻa, te faʻatereraʻa, terā mau haʻavīraʻa i roto i tā tātou mau faʻatereraʻa, e arataʻiraʻa i roto i te tāne, te vahine, e tē parau mai ra ē, ʻaita te reira mau mea e tano nō tātou mai te peu e tītau tātou i te pātireia o te Atua, nō te mea te taʻa-ʻē-raʻa i roto i te reira huru tō tātou te ʻino, o te riri, nehenehe parau, ʻaita tātou e ō, nō te mea i ʻō mai, e aroha terā i ʻō mai, tē tītau mai ra ia tātou, ʻia aroha tātou ia te tahi. Tē nā ʻō ra paʻi nei, e aroha tātou ia tātou iho. Te auraʻa, ʻia ʻite tātou ē, nō tātou nā mua roa, ʻia aroha tātou ia tātou, nō te mea tē parau ra i muri mai, e faʻahaere vau i terā parau. Tē nā ʻō ra paʻi ē, nō ʻō mai hoʻi te aroha i te Atua. Mai te peu e feiā, e parau tātou i te parau nā te Atua, e tē tītau mai ra te parau a te Atua ia tātou, te Atua iho terā e parau mai ia tātou, ʻia aroha tātou ia tātou iho. Teie nei, tē faʻahiti ra ʻoe te taeaʻe Alfredo i ʻāraʻuaʻe ra, e teie faʻaueraʻa nō ʻō mai te Atua. ʻEre? E tē haʻapāpū nei ʻo Ioane, i roto noa hoʻi te ʻEpitera mātāmua a Ioane te pene 3, i te ʻīrava 11 ra. ʻEre? E tē faʻahiti nei ʻo Ioane, teie hoʻi te parau tā ʻoutou i faʻaroʻo, mai te mātāmua mai, ʻia aroha ʻoutou ia ʻoutou iho. ʻEre? Teie ā te tahi haʻapiʻiraʻa tā Ioane e hinaʻaro nei i te tauturu ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻāfaʻi i tō tātou feruriraʻa i roto i te hinaʻaro o te Atua. ʻEre? E teie pāpaʻiraʻa, tei roto i te ʻāpī 1131, à la page 1131. Taeaʻe Alfredo. ʻIa iho i te haʻapāpūraʻa tā Ioane. ʻOia, ʻua tano hoʻi te manaʻo o Ioane nei, nō te mea, te hinaʻaro te reira o te Fatu i tāna mau pipi. ʻIa aroha rātou ia rātou iho, nō te mea ʻua ʻite ʻo te Atua iho, ʻua ʻite ʻo Ietu, ʻo te fifi e vai ra. Nō tō rātou huru mārōraʻa i te tahi, nō te mea e mārō te tahi i te tahi, ʻo vai ā tei hau aʻe i roto ia rātou. E i roto i tō rātou oraraʻa, te hinaʻaro te tahi, nō te mea, feruri rātou ʻia tae mai ʻo Ietu e tiʻa i niʻa i tōna tiʻaraʻa ei ariʻi. Mai tā rātou manaʻo, mai te anotau ia Tavita, nō te tātahiraʻa i teie nūnaʻa Roma i rāpae. E te manaʻo ra rātou, i tītau i te tahi o te mau tiʻaraʻa, te ʻaro Ietu ē, i roto i te reira huru tō ʻoutou, haʻite mai nā mua roa i tō ʻoutou aroha, e aroha ia ʻoutou, ʻoutou iho. Nō te mea, e te ʻite ra ʻo Ietu, ʻaita e tano te reira mau huru, te oraraʻa tō rātou i roto i terā faito, nō te mea ʻaita rātou i ineine, nō te riroraʻa mai rātou i terā huru tā Ietu e hinaʻaro ra, ei pipi nāna, tē parau ra Ietu, e aroha ʻoutou ia ʻoutou iho nā, mua roa. Nō te mea, ʻo te reira te mea tā Ietu e hinaʻaro ra e haʻapiʻi ia rātou, mai te mea e vai noa i roto i terā huru, e mārōraʻa, te tiʻaraʻa ānei tō rātou, te riri ānei, e nāhea paʻi rātou e hōroʻa i te parau o te aroha i te tahi pae. Te aroha o te aroha, te hiʻoraʻa o te aroha, tā Ietu e haʻapiʻi mai ra, i te tahi. E tupu hoʻi ia te ʻaimārōraʻa, e te ririraʻa atoʻa i te tahi pae. Nō te mea, nō reira Ietu e hinaʻaro e haʻapiʻi ia rātou, nā mua roa i te parau nō te aroha. Te reira mea, nō ʻō mai te Atua. Mai iāna i aroha ia rātou, ʻia nā reira atoʻa rātou i roto ia rātou iho, ʻia aroha ra i te tahi e te tahi. Nō te mea e ʻevaneria pūai roa te reira parau te aroha, te aroha. Nō te mea e faʻaʻite tātou i te ʻevaneria i te vai ra te riri, ʻaita te taʻata e tauʻa mai ia tātou, ʻaita te taʻata e nā ʻō mai i te raʻi te hōhoʻa o te reira mau taʻata, e faʻaʻite rā tātou i te aroha, te mea tītauhia mai ra, i roto i te reira manaʻo tā ʻoe e hōroʻa mai ra tā Ioane e parau ra i roto i te 13, tē nā ʻō ra ʻia here tātou ia tātou iho. Te ʻevaneria pūai roa te reira nō te mea e aroha te Atua. ʻIa faʻaʻite tātou i te reira huru, e ʻite ia te taʻata i te huru o te Atua i roto i te aha, nō te mea e aroha. ʻŌhie roa nō te taʻata i te fāriʻi i te reira parau o te aroha, nō te mea tē ʻitehia ra te reira aroha i roto ia tātou. Mai tā te ʻīrava hoʻi tā tātou e parau ra i ʻō nei, tē nā ʻō ra paʻi ē, e au mau here, e aroha tātou ia tātou iho. Nāhea tātou e aroha, e faʻatupu tātou i te aroha ia tātou iho, e te riri atoʻa ia ʻaruʻe iho. E hiʻo mai te taʻata, nā ʻō mai, e parauhia tātou i te tahi atu parau, tano ʻore, i roto i tō tātou oraraʻa. E teie hinaʻaro, tā Ietu e hinaʻaro ra, e haʻapiʻi mai ia tātou i roto hoʻi i teie manaʻo, ʻia nehenehe e faʻataʻa ʻē te reira parau o te riri, ʻaita tōna e tūʻatiraʻa i te mea tā tātou e faʻahiti ra i te parau nō te Atua, tōna aroha mau. Māuruuru, ā? E tūʻati ia tātou i tō tātou manaʻo, i niʻa iho i teie manaʻo, tē faʻahitihia e te ʻEpitore a Ioane, ā, Papi Willie, i roto i te Tetaronia 1 pene 4, ʻīrava 9, 1 Thessaloniciens chapitre 4, verset 9, i roto i te ʻāpī 1095, 1095 la page. E tē faʻahiti atoʻa ra ʻo Pauro i teie tautururaʻa ia tātou i niʻa iho i teie haʻapiʻiraʻa, tē nā hiti ra te ʻīrava ē, i te parau i te aroha taeaʻe nei. ʻEiaha noa atu vau e pāpaʻi noa atu i tō parau ia ʻoutou, e ʻua haʻapiʻihia hoʻi ʻoutou e te Atua i te aroha ia ʻoutou iho. Terā te tahi tautururaʻa ia tātou, Papi Willie, i niʻa iho i te parau nō te aroha tā Ioane e faʻahiti i roto i te ʻīrava 7 ē, e au mau here, e aroha tātou ia tātou iho, nō te mea, nō ʻō mai hoʻi te aroha i te Atua ra. Papi Willie. Tē haʻamanaʻo ra i te taime te Atua ʻāpiʻi ai tōna pupu taʻata i roto ia ʻAifiti, ʻia haere rā paʻi i te fenua ʻAifiti, nō te parahi i te hōʻē fenua, tā te Atua i faʻataʻa nō teie nūnaʻa ʻĪteraʻera, ʻia nehenehe teie nūnaʻa ʻĪteraʻera ʻia ʻite i te Atua parau mau. E ʻua tae rātou i ʻō mai i teie miti ʻuteʻute e parauhia ra, e ʻua tītau te Atua ia Mōte ʻia taʻuma mai i niʻa iho i te mouʻa iti nei. E reira te aroha o te Atua te hōroʻaraʻahia mai i roto i te rima o Mōte, nō te faʻatere au maitaʻi i te pupu taʻata o te Atua i roto i te reira tau. Teie nei, te reira aroha tō te Atua, e au teie aroha tō te Atua, ʻia pāpaʻi hope roa hia i niʻa iho i nā papa ʻōfaʻi e piti. Te tuhaʻa mātāmua, te aroharaʻa ia ʻoe, te aroha. Te hereraʻa ia ʻoe i tō ʻoe Atua, mai tā ʻoe e here ra ia ʻoe iho. I muri iho, te aroharaʻa ia ʻoe i tō ʻoe taʻata tupu, mai tō aroha ia ʻoe iho na. ʻIa ʻāmui-anaʻe-hia teie nā tuhaʻa e piti nei, te parau ia nō tō te Atua aroha i tōna nūnaʻa. E ʻere mai tā te tahi e parau ra ē, te parau noa teie o tā te Atua i hōroʻa nō ʻĪteraʻera na, e ʻĪteraʻera noa ia. ʻAita tātou e ō i roto i te parau, eʻita e tano te parau, te parau mai te reira te huru. Nō te mea, i roto i te parau nō te faʻatureraʻa i ʻō nei, e ʻite tātou ē, e ʻere nō ʻĪteraʻera na te parau nō te faʻatureraʻa, nō tātou atoʻa rā i teie mahana. I teie tātou e nehenehe e parau ē, nō ʻĪteraʻera na te reira parau, mai tā te tahi pae haʻapiʻi ra. ʻIa hoʻi mai rā tātou i roto i te taʻatoʻaraʻa o te pūʻohuraʻa o te manaʻo, tei ʻō tātou te ʻiteraʻa i te aroha faito ʻore o tō tātou Atua, maoti rā, te faʻanahoraʻa i te parau nō te arataʻi maitaʻiraʻa i te pupu taʻata o te Atua, ʻia nehenehe rātou ʻia hōʻē i niʻa iho i te ʻōpuaraʻa a te Atua. ʻIa ʻō mai tātou i roto i teie ʻīrava tā Pauro e parau nei, i roto i te Tetaronia 1, pene 4 e te ʻīrava 9. Mai tā te Alus i taiʻo iho nei, nā ʻō ra ē, i te parau i te aroha taeaʻe nei, ʻeiaha roa atu vau e pāpaʻi noa atu i te parau ia ʻoutou. ʻUa haʻapiʻihia hoʻi ʻoutou e te Atua iho i te aroha ia ʻoutou te tahi e te tahi. E aha ia teie manaʻo, te vāhi tā tātou e ora ra, te vāhi tā tātou e haere ra, te vāhi tā tātou e pārahi ra, e au ia tātou i haʻamanaʻo ē, e ʻere tātou nā te haere ra, e ʻere tātou nā te ora ra i roto i te oraraʻa tā tātou e ora nei, e mai te peu ē tē ʻāpitihia nei tātou e te tahi, e au ia ia tātou, ʻo tātou e te riro ei mōrī tūrama nō te parau nā te Atua, i mua i te ora o te taʻata e pārahi mai ra, haʻatītīʻa mai tātou, ʻaore rā te mau taʻata o tā tātou e fārerei, ʻaore rā te mau taʻata o te mau vāhi atoʻa tā tātou e haere, e au ia tātou ʻia faʻaʻite, e mau taʻata tātou ʻo tei haʻamau tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa iho i te parau nā te Atua, e ʻo tā tātou atoʻa ia e hinaʻaro ra i te hōroʻa i teie parau mau i roto i te mau taʻata atoʻa e au mai ra ia tātou. ʻIa au i te manaʻo tā Ietu e faʻahiti ra i roto i te Mataio i te pene 24, e te ʻīrava 14, ʻia poro haerehia te parau a te Atua e ʻati noa aʻe teie nei ao, ʻia ʻite te mau fenua atoʻa, e tae mai te hopeʻa i reira. Mai te peu ē, teie parau tā tātou e parau nei, eʻita tō te ao nei e tāʻu mai. ʻUa tīhoa ia, ʻua reva rā te faʻaararaʻa. Tā tātou, maoti rā ʻo te faʻaararaʻa. Te ʻore rā e ʻapohia mai, e ʻohipa rātou ia e te Atua. Tā tātou rā, ʻeiaha tātou ʻia ʻore ʻia faʻaara i tō te ao nei, ʻeiaha tō te ao nei. Teie nūnaʻa tā tātou e ora nei i teie mahana, ʻia faʻaʻite i teie parau mau, nō te mea e parau faufaʻa rahi, teie tā tātou e parau nei i terā mahana, i muri iho i terā mahana. Māuruuru, ā? Taeaʻe Alfredo, te parau paʻi nō te aroha. Nō te hōʻē taime poto noa ānei, ʻaore rā e au ia tātou ʻia faʻaʻite i te aroha i te mau mahana atoʻa. E tē hinaʻaro nei ʻo Pauro i te tauturu ia tātou, te faʻaʻite ia tātou, nāfea tātou ʻia aroha maitaʻi e ʻia nehenehe te mahanahana ʻia ʻitehia i te mau mahana atoʻa i roto i terā ʻatiraʻa. E i roto i Torinetia 2 i te pene 13, ʻīrava 11, te taeaʻe Alfredo, 2 Corinthiens chapitre 13, verset 11, e te ʻapi 1766, la page 1076, tē faʻahiti nei ʻo Pauro ē, i te ʻīrava 11, e te hopeʻa o tāʻu nei parau. E mau taeaʻe, ʻia ora na, ʻia maitaʻi ïa, ʻia mahanahana roa, ʻia hōʻē ā ʻāʻau, e pārahi mā te hau, e tiʻa ia te Atua nōna te aroha e te hau i rotopū ia ʻoutou. ʻEre, mea māramarama maitaʻi teie haʻapiʻiraʻa tā Pauro ia tātou, te taʻata nei, ʻia nehenehe teie taʻo o te aroha ʻia ʻitehia i te mau taime atoʻa. ʻOia, parau mau i roto i te oraraʻa, mārōraʻa, e tē hinaʻaro mai ra Pauro i roto i teie manaʻo, nō tātou hoʻi teie paʻi parau i teie mahana, e te parau ra hoʻi ʻoia i roto i teie faʻahitiraʻa o te hopeʻa o taua mau parau nei. E aha taua mau parau nei? Te mau parau hoʻi ïa o te hinaʻarohia ra ʻia faʻatupu hoʻi paʻi i roto i te oraraʻa o te taʻata, te vaihoraʻa paʻi, te ʻimiraʻa paʻi i te maitaʻi. Tē nā ʻō ra paʻi i ʻō nei ē, ʻo te hopeʻa o taua mau parau nei, e au mau taeaʻe. Tē nā ʻō ra ʻia ora na, ʻia maitaʻi, ʻia mahanahana roa. Nō te faʻaitoito ra ʻo Pauro, e te huru paʻi o te oraraʻa o te ʻĒtārētia i terā ra mahana. I roto i tō rātou hoʻi mārōraʻa, i te tahi o te mau parau ʻino e faʻahitihia ra hoʻi i roto i te oraraʻa o te mau taeaʻe. Tē nā ʻō ra i roto hoʻi paʻi i teie manaʻo tā Pauro, hinaʻaro Pauro, te hopeʻa paʻi o taua mau parau nei. Te auraʻa tāna mau parau faʻaitoitoraʻa ia rātou. E tē nā ʻō ra paʻi i ʻō nei, ʻia ora na, ʻia maitaʻi, ʻia mahanahana roa, ʻia hōʻē ā ʻāʻau. ʻIa mai na tātou i te parau ē, ʻia hōʻē atoʻa roa ʻoutou, ā? roto o te Metia ra, ʻa te auraʻa, ʻia vai paʻi te haʻehaʻa i roto ia rātou. E hau atu ā, ʻia ʻitehia paʻi te manaʻo tāhōʻēraʻa e te parau atoʻa ra i ʻō nei, tē nā ʻō ra ʻia pārahi ʻoutou mā te hau. ʻUa ʻite tātou terā te hinaʻaro o te Atua, i tāna mau tamariʻi, i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia. E hau atu ā, i roto i te manaʻo tā faʻahope ra ʻoia i ʻō nei, tē nā ʻō ra paʻi i ʻō nei, e tiʻa i te Atua, nōna te aroha, e te hau i rotopū ia ʻoutou. Te auraʻa, i roto i te ʻohipa nō te faʻatupuraʻa i te hau e te, e nehenehe parau e te tāmāhanahanaraʻa, e au hoʻi ra te Atua, nāhea e te reira mea mau mea i te faʻatupu, ʻia fāriʻi rātou i te Vārua Maitaʻi. Mai te peu ē, ʻaita te Vārua Maitaʻi i roto i te oraraʻa, e parau tātou te oraraʻa o te ʻĒtārētia, terā hoʻi te ʻohipa e tupu, e faʻaʻino atu, faʻaʻino mai, mārō atu, e ʻite te reira, te oraraʻa o te faʻaroʻo e te taʻata tātaʻitahi e tupu. Nō te aha, nō te mea, e tē pārahi noa ra i roto i te reira fifi. E tē hinaʻaro ra ʻo Pauro, i roto i au i teie hiʻoraʻa, e tāna mau faʻaitoitoraʻa, mai te peu e hinaʻaro ʻoutou ʻia maitaʻi ʻoutou ʻia arataʻi e au i te Vārua Maitaʻi i rotopū ia ʻoutou. Nō te tautururaʻa hoʻi ia rātou i roto i tō rātou oraraʻa. E te parau atoʻa hoʻi ra i ʻō nei i roto i te ʻīrava 12, e aroha ʻoutou ia ʻoutou iho i te hoʻi moʻa. Haʻamanaʻo roa te uara hōʻē taeaʻe nā mua aʻe nei i pārahi ra i roto i te ʻĒtārētia o ʻAuae. Mea pinepine ʻōna i te parau ē, ʻeiaha terā aroha tā Iuta. E aroha rā, e hoʻi mai te feiā moʻa, te auraʻa, terā faʻariroraʻa hoʻi i te, terā here. Terā here, e tē nā ʻō ra paʻi i ʻō nei ē, i roto i te ʻīrava 13, tē nā ʻō ra, e tē aroha nei hoʻi te feiā moʻa atoʻa ia ʻoutou. E tē taʻa ra ia tātou ʻia ʻitehia paʻi terā huru o te Atua i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia. Te aha? Te ʻiteraʻa e tāmāhanahanaraʻa i te tahi e te tahi, tautururaʻa i te tahi e te tahi, hau atu ʻia ʻitehia te maru. Mai terā hoʻi te ʻāua e faʻahiti ra e ʻāraʻuaʻe, ʻia ʻore anaʻe te Vārua Maitaʻi i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, te oraraʻa ʻutuāfare, terā hoʻi ia tā tātou i te ʻohipa, e rave mai hoʻi i te mau ʻohipa, e te faʻaʻinoraʻa, te ririraʻa, e hau atu, te ʻāmahamaha i roto hoʻi faʻatupu paʻi, ē. E te oraraʻa ʻutuāfare, e te oraraʻa o te ʻĒtārētia. E ʻere atoʻa te reira i te mea mea tano nō tātou Teretitiano i roto i terā huru. E te hinaʻaro atoʻa ra te manaʻo ē, ʻia nehenehe atoʻa paʻi terā parau, te aroha nō te mea e aroha te Atua, ʻia faʻatura atoʻa tātou i te taʻata e tahi e te tahi. Nō te mea mai iāna i faʻatura atoʻa mai ia tātou, mea nāfea ʻoia i te faʻaʻitiraʻa i tōna faʻaturaraʻa ia tātou, mea nā roto i te Tamaiti ia Ietu Metia, tē haere mai, faʻatura atoʻa ē, nāhea paʻi ē, hiʻo paʻi tātou hōʻē Atua, e tōna aroharaʻa ia tātou, e ʻua faʻatura atoʻa ia tātou atoʻa, tō tātou tiʻamāraʻa, te māʻitiraʻa tātou i te mea maitaʻi, i ʻō ai te peʻeraʻa tātou i te Metia, i roto i tō rātou ra. E te manaʻo hoʻi, tā te parau a te Atua e hinaʻaro ra i roto i te ʻīrava 14, tē nā ʻō ia ʻoutou atoʻa hoʻi te aroha mau o te Fatu Ietu Metia, i te hinaʻaro o te Atua, te au i te Vārua Maitaʻi. Terā ia tātou, e au hoʻi, i roto i te oraraʻa, te Vārua Maitaʻi, te faʻatupuraʻa, tautururaʻa, tāmāhanahana i te tahi, te tahi, e hau atu ai ia te faʻatupu te hau i roto i te taʻata atoʻa, i roto i terā huru, ʻia nehenehe e vaiiho paʻi te reira mau mea, ʻia hiʻo au e manaʻo maitaʻi te reira, tā Pauro e hōroʻa mai ra nō tātou i roto hoʻi i teie hiʻoraʻa, nō tātou i teie poʻipoʻi. Māuruuru, ā? Papi Willie, e aha paʻi tā te haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi hinaʻaro nei i te faʻaara ia tātou, faʻaʻite ia tātou, faʻatiani ia tātou, nō te mea, ʻia ʻore paʻi tātou ʻia topa i roto i te mārōraʻa, te hāmani-ʻino-raʻa, te ʻāvīraʻa, i roto i te faʻatereraʻa, tē faʻaarahia mai ra i niʻa tā tātou, alo. Alo. ʻIa ora na, Claude. E, ʻia ora na, Mami. Tae noa atu ia ʻoe, Papa Willie, Preto. E, ʻia ora na, Mami. Parau paʻi tātou ē ʻua rau te huru o te hāmani-ʻino-raʻa i roto i te oraraʻa, i roto i te oraraʻa ʻutuāfare ānei, terā rā, nā te Atua rā i tāmarū e hōroʻa mai i te aroha mau i roto i terā ʻutuāfare. Claude. Mea rahi te mau paraparau atoʻa tā Pauro e faʻahiti mai nei i roto i te hōʻē ʻutuāfare metua tāne, metua vahine, e tā rāua mau tamariʻi. Parau paʻi tātou ē, ā? Terā tāʻu e paraparau mai ra ia ʻoe. Tē nā ʻō ra paʻi Timoteo 1 pene 2 ʻīrava 4. ʻO tē hinaʻaro te taʻata atoʻa ʻia ora, e ʻia noaʻa te ʻite i te parau mau. Mai te peu ē ʻaita e parau mau i roto i terā ʻutuāfare, ʻaore rā, i paʻari parau nā te Atua, mea fifi roa. Nā reira paʻi tātou te parau. E te faʻahiti atoʻa ra Pauro i te Timoteo 2, pene 2, 25. Mā te haʻapiʻi marū maitaʻi te feiā e mārō mai ra. E tē nā ʻō ra, ʻua hōroʻa mai rā te Atua i te tātarahapa ia rātou ʻia fāriʻi i te parau mau tā. Parau mau roa tā ʻoutou e parau ra. E Atua aroha tō tātou, e Atua here, e Atua faʻaʻoromaʻi nō te taʻata hara teitei i te ao. Tē faʻahiti ra te parau nō teie haʻapiʻiraʻa roto hōʻē ʻutuāfare, te metua tāne, te metua vahine. Tē parau ra paʻi Timoteo 1 pene 3, ʻīrava 3 e te 4 pae, tae atu mai te ana e parau, e faʻahiahia roa nō terā ʻutuāfare. Tē nā ʻō ra paʻi, ʻeiaha e taʻata inu hua i te uaine, ʻeiaha e taʻata mā momoto, ʻeiaha e pōpore taoʻa i te mea tiʻa ʻore ra, e taʻata marū rā, ʻeiaha e taʻata māroʻiroʻi, ʻeiaha e nounou moni. ʻĪrava 4, nō te faʻahiti i te parau a Pauro e pāpaʻi ia tātou teie mahana te parau ra, e taʻata e aʻo maitaʻi tōna iho ʻutuāfare, mā te tura e tāna tamariʻi i te auraro maitaʻi ra iāna ra. Hōʻē taʻata tē ora ra ʻoia i roto i te oraraʻa faʻaroʻo, ʻua faʻahiti ʻo Pauro te ʻīrava 5. ʻO te taʻata hoʻi ʻaore i ʻite i te aʻo i tōna iho ʻutuāfare, e aha e tiʻa ai iāna ʻia tiʻa i te ʻĒtārētia o te Atua, te ane Claude. Mea peʻapeʻa, e mea, nā ia māmā te ane parau ia tātou. ʻIa ʻore paʻari parau nā te Atua i roto i terā ʻutuāfare e fifi, e fifi te mau tika. Māuruuru rā Claude, ʻoutou Papa Piri e ʻo mea ʻo Preto, hōroʻa paʻi ʻoutou teie mau ʻīrava iti, terā ʻīrava iti tā Pauro mea here roa nā tātou te Torinetia 2 pene 5 ʻīrava 17. ʻAita anaʻe hōʻē tauiraʻa i te oraraʻa, tē nā ʻō ra Pauro ē, roto anaʻe ʻoe te Mesia ʻua riro ia ʻoe taʻata ʻāpī. E reira paʻi te mau manaʻo pāturu. Māuruuru. Māuruuru Mami. Fāriʻi mai Papa Piri, e tēnā ia Preto. Māuruuru Mami. Māuruuru nō te mau manaʻo Papi Willie, i roto paʻi i tō tātou oraraʻa faʻaroʻo i te mau mahana atoʻa, i roto i te oraraʻa ʻutuāfare, tē hinaʻaro nei teie haʻapiʻiraʻa e tītūraʻi ia tātou pāʻatoʻa. Mā te ʻore e haʻamaʻiri noa aʻe te hōʻē noa aʻe taʻata. Nō te aha? Nō te mea, te parau paʻi nō te aroha o te Atua Papi Willie. ʻO tei faʻahitihia i te Ioane pene 3 ʻīrava 16, e ʻīrava mātauhia teie tātou, ha? I roto i te ʻapi 978, à la page 978, ha? Tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava ē, ʻia aroha mai te Atua i tō te ao, e ʻua tae roa i te hōroʻa mai i tāna Tamaiti fānau tahi, ʻia ʻore ʻia pohe te faʻaroʻo iāna ra, ʻia roaʻa rā te ora mure ʻore. Te fā ia o tā te haʻapiʻiraʻa e hinaʻaro nei i te tauturu ia tātou tātaʻitahi i te poʻipoʻi. Nō te aha? Nō te mea, i roto i teie parau nō te aroha i te taeaʻe, te tuahine ānei, i roto i te ʻĒtārētia, i roto i te ʻutuāfare, i te mau vāhi atoʻa, ʻia ʻore paʻi tātou Papi Willie e rave i teie haʻapiʻiraʻa, tē faʻahiti ra te ʻEpitore a Ioane, ha? Mātāmua i te pene 3, te ʻīrava 14. Jean chapitre 1, verset 3, chapitre 3, au verset 14. I te ʻapi 1131, à la page 1131. Tē faʻahiti ra ʻo Ioane ē, ʻua ʻite tātou ē, mai te pohe mai tātou, e tei te ora mai nei, nō te mea tē aroha nei tātou i te mau taeaʻe. ʻO tei ʻore e aroha i tāna taeaʻe ra, tē vai ra ia i roto i te pohe. Terā te tahi manaʻo tei hōroʻahia mai i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻite, ʻaita anaʻe tātou e auraro i te faʻanahoraʻa, ʻua ʻite ia tātou e tei hea rā tātou i te vairaʻa, Papi Willie. ʻOia. E parau manaʻo teie parau tā Pauro, tā Ioane e faʻahiti mai nei ia tātou, ā. ʻOia paʻi ē, ʻua ʻite hoʻi tātou ē, mai te pohe mai tātou, e tei te ora atu ra. E ʻaita tōna auraʻa, inanahi ra, tei roto tātou i te pohe. Faʻaea noa ai tātou i roto i te pohe, mā te manaʻo ē, tē maitaʻi ra tātou. Te taeraʻa mai ra te parau mau i roto i tō tātou oraraʻa, i tō tātou feruriraʻa. I reira nā te parau mau i haʻapāpū ē, tei roto tātou i te pohe, te tiʻaraʻa. E rave nehenehe ai terā aroha o te Atua tā ʻoe e faʻahiti ra, ʻia upoʻotiʻa i niʻa iho ia tātou, e au ia tātou ʻia riro ei taʻata ʻāpī. Terā ia tā Māmī Sherman faʻahaʻamanaʻo faʻahou mai ra ia tātou, i roto i te parau nō te tauiraʻa. Tā Pauro e taui ra i roto, tā Pauro e faʻahiti ra i roto i Torinetia 2, i te pene 5, te ʻīrava 17. Mai te peu ē, ʻaita tātou e rave e taui ai. ʻEiaha nō te mea ē, ʻaita te Vārua o te Atua e hinaʻaro ra e ʻimi i te tahi rāveʻa ʻia taui tātou. Tātou iho ā rā, terā ʻaita e hinaʻaro ra i te taui. Mai te peu ē ʻaita tātou e hinaʻaro i te taui, ʻaita ia tātou i ʻite i te Atua, ʻia ʻite i te manaʻo tā Ioane e faʻahiti ra. E mai te peu ē tē faʻahiti nei ʻo Ioane i roto i te parau ē, inanahi ra, tei roto tātou i te pohe, i teie rā mahana, ʻua ora mai tātou, nō te mea, ʻua mātau tātou i te Mesia. E tō tātou mātauraʻa i te Mesia, mea nā reira tātou i vaiiho ai terā mau peu, eʻita e au faʻahou ia tātou ʻia rave, nō te mea e arataʻi ra te reira mau peu ia tātou ʻia faʻaruʻe, faʻaruʻe, faʻaruʻe roa i te Atua. Terā mau peu, Papi Willie. E, mai te reira, ʻua tano, ʻua tano te reira manaʻo. Terā ia tā tātou i tuatāpapa i te mau nīrera. Tē faʻariro nei ʻo Pauro i te mau mea atoʻa tāna i au i roto i tōna oraraʻa, ʻaore rā te mau mea atoʻa i orahia e ana i roto i tōna oraraʻa, ei peu. Teie nei, i teie mahana, tātou, ʻua roaʻa ia tātou te Mesia. Ia inanahi ra, tei roto tātou i te pohe. E tō tātou fāriʻiraʻa ia Ietu, ei ora nō tātou i roto i tō tātou ʻutuāfare, peʻeraʻa ia tātou ia Ietu, tō tātou peʻeraʻa ia Ietu, i reira tātou te oraraʻa, ʻia au ia i te manaʻo tā Pauro e parau nei, tā Ioane e parau nei. ʻUa ʻite tātou ē, mai te pohe mai hoʻi tātou, e tei te ora mai nei. Te auraʻa i teie mahana, ʻaita tātou e haʻafifi faʻahou i te tahi mea, te tahi mea, te mea rā tā tātou e au ʻia rave, mau te rau te faʻaitoitoraʻa ʻia ora, ʻia ora i roto. ʻIa ora tāmau i te mau mahana atoʻa. ʻEiaha teie taime, haere teie ʻāvaʻe i mua, hoʻi te Atua ra tē nā reira nei paʻi te tahi pae. ʻEre? ʻEiaha, te mau mahana atoʻa, e ora tāmau tātou i roto i te Mesia i te mau mahana atoʻa, e tae noa atu i te mahana e hoʻi mai ai tō tātou Faʻaora ʻo Ietu Mesia, te reira ia. ʻAore rā, e tae noa atu i te taime e hoʻi ai tātou i raro i te repo o te fenua, te reira atoʻa ia. ʻIa nā mua aʻe rā tātou e hoʻi ai i raro i te repo o te fenua, ʻua oti te mau mea atoʻa i te faʻaʻāfarohia, hou tō tātou mata e tāpiri ai. Māuruuru Papi Willie. Te taeaʻe Alfredo, te feiā paʻi ʻo tē hinaʻaro i te taui, tē hinaʻaro i te Atua, ʻia nehenehe paʻi te Atua ʻia pārahi atu ia tātou, ʻia pārahi tātou i te Atua. E tē hōroʻa atoʻa mai nei ʻo Ioane, i te ʻepitere a Ioane, te ʻepitere mātāmua, Ioane i te pene 5, i te ʻīrava 1 e te 2, te taeaʻe Alfredo. Alors, 1 Jean chapitre 5, versets 1 et 2, à la page 1132, te ʻapi 1132, tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa o teie nau ʻīrava nei, ʻo tē faʻaroʻo ē, ʻo Ietu Mesia mau, ʻua faʻafānauhia ʻoia e te Atua, ʻo tē hinaʻaro i te fānau ra, tē here atoʻa ra ia tei faʻafānauhia e ana ra. ʻĪrava 2. Teie te mea e ʻite ai tātou ē, tē aroha nei tātou i te tamariʻi a te Atua, ʻia hinaʻaro tātou i te Atua, e ʻia haʻapaʻo i tāna parau. ʻEre ānei mea nehenehe, te taeaʻe Alfredo? ʻIa nehenehe paʻi terā oraraʻa tāmau i roto i tō tātou Atua, ʻia ʻitehia terā aroha, ʻia faʻaruʻehia te mārōraʻa, te hāmani-ʻino-raʻa, te haʻavīraʻa, e te faʻatereraʻa, e te rauraʻa o te mau mea ʻo tē haʻafifi nei i te oraraʻa ʻutuāfare, te oraraʻa i roto i te ʻĒtārētia, e au ia tātou ʻia haere i ʻō. Taeaʻe Alfredo. Parau mau, tē hinaʻaro mai ra te parau a te Atua ia tātou, i roto i tō tātou oraraʻa teretitiano, ʻia nehenehe tātou ʻia ora i te reira oraraʻa, e oraraʻa tauihia. Te faʻahiti ra tā tātou ʻīrava i roto i te manaʻo tā Papi Willie e parau mai ra i ʻāraʻuaʻe, i tahito na tātou, tei roto tātou i te pōiri, i tō tātou fāriʻiraʻa i te Mesia, ʻua faʻafānauhia ia tātou i roto i te Atua. Tē nā ʻō ra, i roto hoʻi i teie manaʻo, e mea nāfea ra te reira manaʻo e faʻafānauhia ia tātou? E au tātou ʻia fāriʻi i te Tamaiti, ia Ietu Mesia i roto i tō tātou oraraʻa. Tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻo tē hinaʻaro i te faʻafānau ra, e haere atoʻa ia tei faʻafānauhia e ana. Nā vai e faʻafānau ia tātou? E parau atoʻa ia tātou ē, nā ʻō ra paʻi Ietu, tei piʻi iho vau ia ʻoutou tae noa atu i te hopeʻa o teie ao. Mea nāfea tātou i te faʻafānauraʻahia e tauhia e tātou? Tō tātou faʻaroʻoraʻa i te parau, teie parau, te taʻata paʻi e, mai te peu e ʻua ora na i roto i te riri, tōna oraraʻa, nā mua atu. Faʻafānauhia e ʻoe te auraʻa, te tauiraʻa. Te tauiraʻa i te reira hora huru oraraʻa nā mua atu, i roto rā i te Mesia, e te parau ra paʻi tā tātou ʻīrava ē, i nei, ʻo tē hinaʻaro tei faʻafānau ra, hinaʻaro paʻi ʻo tei faʻafānau ra, ia Ietu, te Vārua Maitaʻi ānei, tē nā ʻō ra tē here atoʻa ra ʻoia ʻo tei faʻafānau ra iāna. E tē vai ra paʻi terā here. E tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻo te mea teie e ʻite ia tātou, e tē aroha nei tātou i te tamariʻi a te Atua, e hinaʻaro mai tātou i te Atua, e haʻapaʻo tātou i tāna parau. Teie nei, i roto i te manaʻo tā tē faʻataehia mai nei e Ioane ia tātou i teie poʻipoʻi, parau mau, e tē nā ʻō ra hoʻi ra, ʻia ui atoʻa ra ia tātou ʻia aroha i te tamaiti a te Atua. ʻOia, i nei, pāpaʻihia nei tamariʻi a te Atua, ʻo te mau taʻata hoʻi ra, ʻo tei faʻafānauhia e te Atua, nō teie nei, e nehenehe parau. E te mau taʻata tupu atoʻa nō tātou ʻo tē ʻite i teie parau, ʻo te parau o te aroha. E ui tātou, i roto i tō tātou faʻafānauraʻahia, ʻia fāriʻi tātou i teie manaʻo i nei, tē nā ʻō ra e hinaʻaro atoʻa ia tātou i te Atua, e haʻapaʻo i tāna parau. E tūraʻi te reira ia tātou, i te roto tātou faʻafānauraʻahia, ʻia haʻapaʻo i te faʻaueraʻa a te Atua. I tāna parau. Nō te mea mea ora tāna parau, e ʻua riro atoʻa tāna parau i roto, ʻua riro atoʻa tāna parau ei parau mau, maori rā, ʻo tāna tamaiti nō tātou i roto i tō tātou oraraʻa. ʻIa nehenehe ʻo Ietu ʻia pūhapa i roto ia tātou, ʻaita faʻahou te reira mau mārōraʻa, ʻaita atoʻa ia tātou e faʻahepo roa i tā tātou mau vahine, ʻaita tātou e rave i te tahi mau ʻohipa e taʻa ʻē ai te parau o te aroha i roto i te oraraʻa ʻutuāfare, nō te mea, tē pārahihia ra tātou e te Vārua Maitaʻi, ʻo tē faʻafānau ia tātou, nā roto i te parau a te Atua. Māuruuru, Papi Willie. ʻIa hiʻo anaʻe tātou te oraraʻa i Pōrīnetia nei, i roto i teie ao, e rave rahi te feiā faʻaroʻo e vai nei i roto i teie ao, tē parau nei ʻua peʻe rātou i te Atua, i roto rā i tō tātou oraraʻa, tē ʻitehia nei te mau mea ʻo tē tupu, ʻo tē faʻatupu i te ʻoʻoraʻa e vai nei i roto i te oraraʻa i te mau mahana atoʻa. Tāmata na tāua i te hiʻo ā, e aha tā te ʻIpitore a Ioane, ʻIpitore mātāmua, Ioane te pene 2, i te ʻīrava 9, e tae atu i te ʻīrava 10. La première épître de Jean, chapitre 2, versets 9 et 10. I roto i te ʻāpī 1130, ā. Tē nā ʻō ra teie ʻīrava 9 ē, ʻo tei parau ē, tei roto ʻoia i te māramarama, e ʻaore i aroha i tāna taeaʻe ra, tei roto ā ʻoia i te pōiri. Teie nei ā, ʻīrava 10, ʻo tei aroha i tōna taeaʻe ra, e tiʻa ia i roto i te māramarama, e ʻaore ia e tōroriraʻa i roto iāna. Tē taʻa ra tāua i ʻō nei, Papi Willie, i roto paʻi i teie parau tōroriraʻa. ʻAita e mea nehenehe e haʻapeʻapeʻa i tōna tiʻaraʻa, tōna feruriraʻa, mea pāpū maitaʻi. Tāna hiʻoraʻa, e te mea tāna e faʻatupu nei, Papi Willie, i roto i tōna oraraʻa. Mea pāpū maitaʻi te manaʻo i ʻō nei, ʻia au paʻi i terā ʻīrava e faʻahiti ra i ʻō nei, ʻo tei parau ē tei roto ʻoia i te māramarama, e ʻaore i aroha i tāna taeaʻe ra, tei roto ā ia ʻoia i te pōiri. Teie nei ā, i roto i te ʻīrava 10, tē nā ʻō ra, ʻo tei aroha ra i tāna taeaʻe ra, e tiʻa ia i roto i te māramarama, e ʻore ia e tūrori i roto iāna. Tūroriraʻa i roto iāna. Teie ia tōna auraʻa, mai te peu ē te hōʻē ʻo tei haʻamau i tōna tiʻaturiraʻa i roto i te Mesia ra ia Ietu, ʻua ʻī ʻoia i te māramarama. Tōna ʻīraʻa i te māramarama, te māramarama ia o te parau nō ʻō mai te Atua ra. ʻĀmene. ʻO tāna e haʻapaʻo ra, ʻo tāna e ora ra, e ʻo tāna e haʻapiʻi ra. E toru teie tau taʻo tā tātou e au ʻia faʻaʻohipa, ʻoia hoʻi, ʻua ʻite ʻoe i te parau mau, ʻua haʻapaʻo ʻoe i te parau mau, e te Tē ʻōpere nei ʻoe i te parau mau, nā te tahi pae, ʻo tei faʻariro noa ia rātou ei feiā parau mau, ʻaita rā te aroha o te Mesia e vai ra i roto ia rātou. E te mea ia tā tātou, tā Pauro, tā Ioane e faʻahiti ra i ʻō nei, ʻo tei parau ē, e tei roto ʻoia i te māramarama. Terā parau ē tei roto ʻoia i te māramarama, ʻua ʻī ia ʻoia i te tiʻaturiraʻa i te parau nō ʻō mai te Mesia ra ia Ietu, e ʻo tāna ia e ora ra. E i roto rā i te faʻahitiraʻa manaʻo a Ioane, tē nā ʻō ra, e ʻaore ia i aroha i tōna taeaʻe ra, tei roto ā ia ʻoia i te pōiri i teie nei ā. E aha ia te auraʻa i te parau ē, ʻaore i aroha i tōna taeaʻe? Nō te mea, nā hea tātou e nehenehe ai i aroha i te tahi pae? Teie parau ē, e aroha. E piti ia auraʻa e vai ra i roto. Te aroha mātāmua, tō ʻoe ia aroharaʻa, te aroharaʻa mai teie mai tā tātou e faʻahiti nei, te mau taime tē, ʻia fārerei tātou i te tahi, e aha te huru, parau mai ʻoia tōna huru. E ʻere te reira noa. Te parau nō te aroha, maoti rā, te mea ia tā ʻoe i roaʻa mai roto mai te Atua, e ʻo tā ʻoe ia e au ʻia haʻapiʻi atoʻa i te tahi pae, ʻia ʻite atoʻa rātou i te mea ʻo tā ʻoe i ʻite mai ʻō mai te Atua ra. E mai te peu ē, e aroha noa tātou te paʻi aroha vaha noa, ē? E ʻaita tātou e haʻapaʻo ra i te parau nā te Atua. Terā ia tā Ioane e parau ra nei, tei roto noa ia tātou i te pōiri. Nō te mea, ʻaita paʻi tātou e haʻamau ra i tō tātou tiʻaturiraʻa i te Atua. I roto i te parau a te Atua. Nō te mea, te mea faʻahiahia ē tā te Atua e hiʻo mai ra, e tā Ioane atoʻa ia e hinaʻaro nei i te faʻahaʻamanaʻo mai ia tātou, maoti rā, terā ia ora tāmauraʻa tātou i roto i te Atua. Te reira te mea faʻahiahia, i mua i te parau ē, ʻua ʻī tātou i te aroha, te aroha, ʻua ʻī tātou i te parau nā te Atua, ʻo tā tātou ia e hinaʻaro nei i te ʻōpere i te parau, i te feiā atoʻa e faʻaroʻo mai ra. Māuruuru, ā? Tē tae Fredo. ʻUa riro paha teie nau ʻīrava nei e hopeʻa i tō tātou manaʻo, i niʻa i tō tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei. Tē faʻahitihia i te ʻEfetia i te pene 5, i te ʻīrava 25 e te 28. Éphésiens chapitre 5, verset 25 et 28. I roto i te ʻāpī 1085, la page 1085. Te taʻo paʻi riri, te taeaʻe Fredo, i roto i te reo Hereni, ʻo te taʻata riri noa, ʻaore e huru maramara i niʻa iho i tōna iho. Tē faʻaʻoto tāmau te hōʻē auʻoreraʻa rahi, te mau parau ʻino tahae i niʻa i te tahi, e mea pāpū maitaʻi tā Pauro e faʻahiti nei, eʻita te hōʻē ʻāpiti e au ʻia hāmani ʻino, e au ʻore i te tahi. E te huru ʻino ʻāhuehue ʻāpeni o te tino, e ʻere ia i te huru maitaʻi nō te hōʻē tāne, e ʻaore rā te ʻāpiti Teretitiano, te taeaʻe Fredo. E i roto i tō tātou oraraʻa, mea rahi te mau vahine ʻo tē hāmani ʻinohia nei. Te taeaʻe Fredo, taparahihia, e paʻi hopeʻaraʻa, ʻua fā atu i mua i te tiripuna nō te faʻaʻāfaroraʻa i te fifi, faʻautuʻaraʻa te taʻata ʻo tei rave i te hāmani ʻinoraʻa i niʻa iho i te hoa vahine. Teie rā, te taeaʻe Fredo, e mea tāua i roto i te haʻapiʻiraʻa, faʻahitiraʻa te parau nā te Atua i roto i te ʻEfetia i te pene 5, i te ʻīrava 25, tē nā ʻō ra ē, e te mau tāne ra, e aroha ʻoutou i tā ʻoutou mau vahine, mai te Metia atoʻa i aroha i te ʻĒtārētia, e ʻua hōroʻa iāna iho ei taui. ʻĪrava 28, e aroha atoʻa tō mau tāne i tā rātou iho mau vahine, e tiʻa mai tā rātou i aroha i tō rātou iho tino, e ʻo tei aroha i tāna iho vahine ra, ʻua aroha ia iāna iho. Mai te peu paʻi ē, teie tāne, e ʻāfaʻi ʻōna tōna pūai taʻatoʻa i niʻa iho i teie mero paruparu, ʻere, e ʻere te mea tano, e tā te haʻapiʻiraʻa e hinaʻaro nei i te faʻaʻite ia tātou ʻeiaha e nā reira faʻahou, nō te mea, tē faʻahiti nei ʻo Pauro ē, mai iā ʻoe i aroha iā ʻoe iho. Te taeaʻe Fredo. ʻOia, tē taʻa ra ia tātou te parau paʻi nā te Atua, tē tītau mai ra hoʻi i roto i te oraraʻa ʻutuāfare, i te tāne hoʻi i aroha, ʻia here i tāna vahine. Parau mau te Pīpīria terā e parau ra, Teie mahana, e ʻere paʻi pāʻatoʻa terā e fāriʻi ra i te parau nā te Atua. Nō te mea, i roto paʻi i te tahi o te mau fenua, e tae noa atu atoʻa i ō tātou nei, e nehenehe e parau te tahi o te mau ture, faʻaotiraʻa nō niʻa i te pae ʻau nō te oraraʻa nō te vahine hoʻi ra, ʻaita atoʻa e faʻaturahia ra. E tae noa atu atoʻa i roto i te tahi o te mau fenua, te tiʻaraʻa o te vahine, ʻaita atoʻa e faʻatura-atoʻa-hia ra te parau o te vahine. Mea ʻia hoʻi tātou i roto i te parau nā te Atua, tē tītau mai ra te parau nā te Atua, ʻia nehenehe te vahine ʻia herehia e tāna tāne. ʻAita te mea te aroha e tūʻati i te parau o te ʻino. Te hōhoʻa teie tā te parau a te Atua e hinaʻaro ra e hōroʻa mai i roto hoʻi i te oraraʻa ʻutuāfare. Atoʻa ānei te oraraʻa o te ʻĒtārētia, nō te mea, mea rahi te mau faʻahōhoʻaraʻa e hōroʻahia mai ra. Mai iā Ietu i aroha i te ʻĒtārētia, te hōhoʻa atoʻa ia te reira o te tāne. I aroha atoʻa ʻoia i tāna vahine. E tē paraparau tātou i ʻarau aʻe te parau nō te aroha, te taʻata ʻaita ʻoia i aroha i te hōʻē taeaʻe, ʻaita ʻoia i ʻite i te Atua. E tē haʻapiʻi mai ra, nō te mea parau mau, te manaʻo terā tā te Atua e hōroʻa mai ra iā tātou, te oraraʻa teretetiano, ʻia nehenehe tātou ʻia aroha, ʻia here i tā tātou vahine, ʻia ʻore tātou ʻia riro e mau feiā e faʻaʻoto noa i tā tātou mau vahine, mau feiā rā e here. Nō te mea, maitaʻi hoʻi e haʻaparauhia nei iā tātou i ʻarau iho nei, nō te mea tē hinaʻaro hoʻi ra te reira o te Atua nā roto i tāna parau, i te faʻaitoitoraʻa teie nei rā. ʻAita te parau o te Atua e parau mai ra iā tātou ʻia faʻahapa i te tahi o te mau taʻata tāne e nā reira ra i tā rātou mau vahine. Mea ʻua hōroʻahia mai tātou i te parau nō te aroha, i tāmau hoʻi tātou i te haʻapiʻi, nō te mea tē parau ra tātou, e tē vai ra te parau nā te Atua, nō te haʻapiʻi atoʻa ra i te reira mau taʻata, e tē vai ra terā huru i niʻa i tā rātou mau vahine. Nō te mea te hiʻoraʻa tō tātou, te pae ʻau vārua, e tītau mai ra i te tāne ʻia nā reira i niʻa i tāna vahine ʻia here, mai te Atua atoʻa ra e here mai ra iāna. Teie nei e au atoʻa te reira mau ʻohipa i haʻapiʻi-atoʻa-hia, i roto hoʻi i te oraraʻa, te ʻĒtārētia hoʻi i te pae ʻau o te avatea, nō te mea, mea rahi te mau fifi e tupu nei, i roto hoʻi i te oraraʻa o te tāne e te vahine. ʻIa tāmau hoʻi rā te tahi mau haʻapiʻipiʻiraʻa i roto i te pae ʻau avatea, te faʻanahoraʻa, te feiā ʻāpī, i te reira parau nō te hereraʻa i toa i te hōʻē taureʻareʻa, i tāna vahine e tae i te mahana e faʻaea rāua i vai, ʻia tāmau ā mai te Atua atoʻa, e tītau mai ra i te oraraʻa ʻia here i tāna vahine. Nō te mea i roto hoʻi, e parau peʻapeʻa, mea peʻapeʻa atoʻa hoʻi ra ʻia hiʻo anaʻe tātou. Nō te tahi o te mau peu tumu o tō teie ao, ʻaita atoʻa te tiʻamāraʻa o te vahine e fāriʻihia ra. E tē haʻaviʻihia nei te vahine i roto i te oraraʻa, faʻarirohia te vahine mai te hōʻē pehu i roto i te oraraʻa. Mai te huru e vai, e rā faʻaea ʻōna i niʻa i terā huru, e tāvini, tāvini, ʻaita atoʻa e haʻafaufaʻahia ra i roto i te oraraʻa ʻutuāfare ānei. E mea peʻapeʻa atoʻa te reira mau hiʻoraʻa, ʻia faʻaroʻo anaʻe ʻoe, ʻaore rā ʻia ʻite ʻoe, e tē tītau mai ra te Atua iā tātou, ʻia here tātou i tā tātou vahine. Ana. Māuruuru. Papi Willie, tē vai ra ānei te tahi manaʻo hopeʻa tō ʻoe i niʻa iho ā teie faʻahitiraʻa tā Pauro tō Torota i te pene 3 i te ʻīrava 19. Tē nā ʻō ra paʻi ē, e te mau tāne ra, e aroha atu ʻoutou i tā ʻoutou mau vahine, ʻeiaha e ʻiriā. ʻEre? Mai tā te taeaʻe Fredo e faʻahiti ʻāruʻe ra, e au tātou ʻia poihere i tā tātou vahine, nō te mea mai tā te Mesia, e tītau ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia nā reira atoʻa. Te tahi manaʻo hopeʻa tō ʻoe, Papi Willie, ʻoia, nō te pūʻohuraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te ʻOia, tē ʻite ānei te reira ʻohipa i te tupuraʻa i teie mahana, ʻere? Tē ʻimi nei te tāne ānei, te vahine ānei, te tahi rāveʻa ʻia ʻāfaro paʻi i te manaʻo i roto i te oraraʻa ʻutuāfare. E tē vai ra iho ā te tahi tāfifiraʻa mai te peu ē, terā paʻi mea ʻua heruhia mai paʻi terā mau mea tahito. Terā ia parau tā Pauro e parau ra, ʻaita atu e aʻu mea e au ʻia rave i teie mahana, maoti rā, te haʻamoʻeraʻa i terā mau mea i muri, e te raveraʻa i terā mea i mua. Teie nei, i roto i te oraraʻa i teie mahana, fakatata te tahi mau fifi e ʻitehia nei i roto i te oraraʻa ʻutuāfare i teie mahana. ʻUa faʻahoʻi faʻahouhia mai te tahi mau pehu o tei hunahia ana, e tuʻu faʻahou mai nei i te ʻAberahama. E reira ia e rapu faʻahou ai taua rapuraʻa nei ē. Māuruuru Papi Willie, nō te manaʻo hopeʻa, taeaʻe Fredo? ʻAita, nō reira, tātou tei faʻaroʻo mai tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, ʻia nehenehe te tauiraʻa i ʻitehia i roto ia tātou, e nā te haʻapiʻiraʻa nō ananahi e tauturu ia tātou, e aha rā te mea e au ia tātou i rave, ʻoia hoʻi nō niʻa iho i te faʻaʻoreraʻa hara, e te hau o tā tātou haʻapiʻiraʻa nō ananahi, e tātou e maitaʻi roa ai i roto i tō tātou oraraʻa, ʻia haʻapiʻihia tātou i te mau mahana atoʻa. Nā roto i teie mau parau nei, ʻua riro te reira ei haʻamaitaʻi i te oraraʻa ʻutuāfare, te oraraʻa i roto i te ʻĒtārētia, maoti rā te peʻeraʻa, te hinaʻaro o tō tātou Atua. Papi Willie, nā ʻoe e pūʻohu mai tā tātou haʻapiʻiraʻa nā roto i te pure. Faʻaea i tō tātou pure. Haʻamāuruuru ā mātou ia ʻoe tō mātou Atua, te mea ʻua nehenehe ai ia ʻoe i hōroʻa mai i te tahi taime nō mātou, ʻia nehenehe ā mātou ʻia paraparau i te hōʻē tuhaʻa nō roto mai tā mātou haʻapiʻiraʻa tāpati, ʻo tā mātou e au ʻia paraparau i te tāpati e haere mai nei. Nō reira e tō mātou Atua, māuruuru atoʻa nō te mea ʻua hōroʻa mai ʻoe i te tiʻa nō terā e terā, terā taeaʻe, terā tuahine ʻo tē faʻaroʻo mai ra, mai te vāhi tei reira rātou, i teie mau faʻaitoitoraʻa e ravehia atu, mai roto atu i teie pū. ʻIa riro teie mau parau, ei mau parau faʻaitoito, tautururaʻa ia rātou, ʻeiaha ia rātou nā, ia tātou atoʻa, tātou e ʻōpere nei i teie parau i te feiā atoʻa e faʻaroʻo mai ra. Nō reira e tō mātou Atua, pārahi mai i rotopū ia mātou, i roto ia rātou, ʻia taui i te mea o tā rātou e hiʻo ra, ʻia nehenehe ʻia hiʻo ia ʻoe, ia ʻoe anaʻe e Ietu te tumu nō te ora tā mātou e tītau nei. Nō reira e tō mātou Atua, tō mātou te hinaʻaro e poto noa e faʻatae atu i mua ia ʻoe i teie taime. Te mau maitaʻi rau tā mātou i ʻore nō ʻaita ānei ia ʻoe, tā ʻoe rā e ʻite rau te au nō mātou, nā ʻoe te reira e hōroʻa mai nā roto i te mana o tō ʻoe aroha. Te mea e te Atua i tā mātou pure, faʻaʻore i tā mātou hara, i roto ia ʻoe Ietu, tō mātou Faʻaora mau, ʻia ani atu ai mātou ia ʻoe i teie mau parau nei, e te mea tā mātou hara. ʻĀmene. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa, i niʻa iho i tā tātou tahua natirara, lvdl.pf.